Вырӑсла калаҫакан тӑватӑ пачӑшкӑ чӑваш чӗлхипе вӗренме кӑмӑл тунӑ. Ятарлӑ курссем тухнӑ. Кун пекки халиччен пулман. Вӗрентӳ урокӗсем чиркӳ специалисчӗсене хатӗрлекен епархи центрӗнче иртнӗ. Пачӑшкӑсем икӗ уйӑха яхӑн калаҫу чӗлхине ӑша хывнӑ, православи кӗллисемпе паллашнӑ. Пачӑшкӑсем чӑваш чӗлхине ҫеҫ вӗренмен, чӑваш культурипе, историпе, йӑли-йӗркипе те паллашнӑ. Чи кирли халӑх патне ҫывӑхрах пулмалла, теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш чӗлхин пӗрремӗш утӑмӗсене тума Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий пилленӗ. Пачӑшкӑсем пӑртак чиркӳве ҫӳрекенсемпе, ӗненекен халӑхпа чӑвашла калаҫма вӗренччӗр тесе ҫавна, ҫавна шанса эпир ҫак курссем, курссем ирттеретпӗр. Паллах, икӗ уйӑх чӗлхене вӗренни сахал. Апла пулин те кашни пачӑшкӑ чӑвашла сӑмах хушма тӑрӑшать. Хӗрӗхмӗш шкулти вӗрентекен Александр Степанов чиркӳ ӗҫченӗсене чӑваш чӗлхин вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштарнӑ. Чӗлхене вӗренме, паллах, ҫӑмӑл мар, анчах та вӗсем пӗтӗм вӑя пухса халӑхӑн авалтан килекен культурине ӑнланма тӑрӑшрӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем вырӑссем, эпир чӑвашсем. Чӗлхе вӑл халӑхӑн палли. Ҫак халӑхӑн паллине ӑнпа ӑнланма тӑрӑшрӗҫ. Ку вӗсемшӗн те хӑйне евӗрлӗ пысӑк ӗҫ тата хӑйне евӗрлӗ пысӑк утӑм тесе шутлатӑп эпӗ. Чӑвашла вӗренме кӑмӑл тунӑ пачӑшкӑсем республикӑна тӗрлӗ регионтан килнӗ. Сӑмахран, наци радиовӗнче «Символ веры» кӑларӑма ертсе пыракан Максим Подшибякин иерей Мускавран, чиркӳ специалисчӗсене хатӗрлекен центр ертӳҫи Илья Лебедев иерей Краснодар тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Вӗсем ансат сӑмах ҫаврӑнӑшӗсемпе усӑ курма хӑнӑхнӑ та ӗнтӗ. Митрополит пиллесен вӗренӗве малалла тӑсасшӑн. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Роза Деменцова, Сергей Емельянов.